Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, Marcor 27 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Marcor 24 taríkor din Bormar militeri ókkole Rohingya Musolman ókkolore zulum goijjé dé iínoré tazarot goríbolla bóli International Fact Finding Commission bañdí diyé dé híanolla bóli Bormar foreign minister ottún ekkán 26 taríkor din statement niyalai diyé, zodi Bormar militeri ókkole ze honó Rohingya Musolman ókkolore insánor mujrim óde héndilla hosúri goijjé dé óito gilé ar insánor hókore maçi goijjé dé héndilla óito gilé mokoddima gorí faribó bóli hoiyóre statement niyalai diyé. Zodi Bormar militeri ókkole héndilla hosúri goijjé dé óito gilé kanun motafek zendilla sáza diya foré héndilla sáza di zaibó bóli hoiyóre Naingenjari Wenji thanar statement ot mazé leikké. 7 Day News. Musolmanor ukil U Ko Ni Abdul Goni hoóde ibáre mari félaiyé dé híanolla bóli Bormar dimokresir rastare luksan gorér bóli hoiyóre LA Times ot mazé lekér. U Ko Ni hoóde híbare hás gorí maijjé dé NLD r uggúa bodda buddí dóiya hísafe tákiyóre 2008or kanunoré bodolibálla bóli kucíc goijjé dé híanolla bóli maijjé bóli hoiyóre Musolmanor activist Myo Win hoóde ibáye hoiyé. Hás gorí Myo Win hoóde ibáye aró hoóde Tura U Chwe Meng hoóde ibá óiye dé Bormar zalem hókumotor bodda ducmon. Híbar baade U Ko Ni hoóde híba dui nomborot mazé Bormar zalem hókumotor ducmon accíl dé hétolla bóli ibáre hótom gorí félaiyé dé bóli hoiyóre LA Times ot mazé leikké. Mongdor uttore Októboror 9 taríkor lóti cúru goríyoré zedún jinis ókkol furai di félaiyé ar manúic ókkol ziyañta ziyañta furai diyoré, zogora diyoré gañrai félaiyé dé híinor nicána ókkol mithái félar bóli hoiyóre farellé zana der. Hás gorí Thana Cúkar Paingor Wá Bekkó dé zaga híanot mazé zedún gór ókkol furai diyoré, háli biça ókkol fura boói boói roiyé dé híinoré Bormar hókumote bodda bodda siyara garí ókkol aníyoré híinoré mithái félar bóli hoiyóre farellé zana der. Marcor 26 taríkor mazé Mongdur doinor Cílhali hoóde zaga híanor duwá Ruháingga dabai goríbolla bóli giyé, zarár nam Muhámmod H Malek, bafor nam Hácim dé yían zana giyé. Itará baf-fut dinizone Mongdur tounor dhakthor Kamalor sekengor mazé dabai goittó giyé. Dabai goríyoré aiyédde thaimor mazé Mongdur tounor zibá borgúçi asé, yíanor mazé Bormar fulic ókkole itaráre gereftar goijjé. Gereftar gorí baade becá-becí torcar goijjé. Torcar gorí baade itaráre NVC kard kiyá nái bóli hoiyóre becá-becí zulúm goijjé. Zulúm gorí baade itarattún 1.5 lak thiañ accíl, dabai goríbolla ainné dé yíano zana giyé. Iínoré súlai harí loi félaiyóre hítararé tuñra diyé. Ehónor hálotor mazé hítara gorif dé híanolla bóli becá-becí dukkór hálotot mazé asé bóli hoiyóre zanai der. Ehóno hítara górot mazé zai nofaré bóli hoiyóre hoór. Bútidongor Ali Cong hoóde zaga híanor eggúa nojuwan Ruháingga fua, zibár nam Ali Johár, bafor nam Abul Bocór. Ibá Malaysiar rifuji kemot mazé aij foijjonto Malaysiar hókumote bon gorí raikké bóli hoiyóre zanai der. Ibár bodir nombor uggúa asé 4850. Ibá ehón Sispalanti kemot mazé asé. Ibár héçe guzori giyé dé 7 mac lóti ói zaiyóre baade yó UNHCR or torfóttun honó uggúa sáik no za bóli hoiyóre nizor foribare zanai der. Hétolla bóli e zaga yíanot mazé ze Ruháingga ókkol ate hasé asé dé hítararé ki gorí modot goríbolla bóli aros gorér. Bútidongor Tame hoóde zaga yíanot mazé añcthoówa Ruháinggaye farailla thíyare zulúm gorér bóli hoiyóre zanai der. Hás gorí hítarar zompoti nizor namot de bafor namot di raikké. Kintu moóntu zodi endilla ham ókkol zodi gorát táke dé óito gilé midiya loiyóre nam dóriyoré bezzoti gorá zaibou. Zodi híin loi zodi noó dé óito gilé honó ekkán ham farellé gorí zaibou bóli hoiyóre zahir gorér. Butidongor Lambabil hoóde zaga híyanot mazé eggúa gorif Ruáinggattún tinnúa Ruáinggaye miliyóre 4,50,000 thiañ gunári loiyé buli hoiyóre zanai der. Duwá Ruáingga óiye dé Dóngcong hoóde zaga híyanor, ar eggúa óiye dé Thaccáping hoiyóre zaga híyanor. E tinnúa maincé mili zuliyóre eggúa nakíc maincóttun 4.5 lak thiañ gunári loiyé dé yíanolla buli farellaiye narasi zahir gorér. Yarbaade suk dehá deikké dé maincé gobá dedde, ibár dóilla uggúa gorif manúic oinno zagat mazé nái. Endilla manúicottú itará thiañ loiyé dé híyan bicí nahók ekkán ham óiye dé yíanoré zahir gorér. Hétolla buli ehónor hálotot mazé Dóngcong adde Thaccápingor manúic e tiní zonor nam dóra nozar, kintu ekkán aros gorá zadde, ze thiañgín gunári loiyé hé thiañgínoré wafes di félaibolla buli aros gorér. Zodi nodedde óito gilé hítarar nam óti, bafor nam óti dóriyóre muúntun beizzoti gorá zaibou buli hoiyóre hoór. Zodi híin loiyó nomanedde óito gilé muúntun torika ki asé dé ibáre estemal goríyoré añárattún zeddúr gorá foré héddúr goríyum buli hoiyóre farellaiye zahir gorér. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottú daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba.